Hello, na·simang sakantiko dake A·chik Kisona na·simang sakantiko anga skanggipa rimchaksoa. Ia video-ko angni da·o tariatani miksonganiara ia Chokpot area-o dake A·chik music class-ko uamang 1 month-ni course-ko antignina uamang Chokpot Combined HFN Ministry-ni gita uamang organize ka·aha. Ia music class-ko uamangni organize ka·ani miksonganirang, nama miksonganirang baksa uamang ia dake A·chik music class-ko uamang organize ka·aha. Uamang chadamberangko uamangni ministry-o jakode uamang jakkalgrikna man·a gita uamang ia 1 month-ni course-ko 2 weeks-na uamang ia music class-ko uamang organize ka·aha. Aro iako organize ka·anio chadamberangba name daken uamang gisik nangen skie ra·aha ine anga nika. Ia music class-o anga staff-ni gita ra·aha. Jedakode uamang uie aro ma·sie change sape dokna man·a gita anga ino staff-ni gita ra·aha. Ia music class-o guitar-ming keyboard-kosan a·bachenge ra·chengaiaha. Indiba changgipinode guitar aro keyboard aro drum-rangba haida cholrang name man·genchim ong·ode, haida gipin instruments-rangkoba chinga ra·dapna gita chinga miksonganirang chinga donga. Saobarang iano skie ra·na admission ka·emingba skie ra·na sikgiparang donggenchim ong·ode, re·baemingba join ka·emingba skie ra·na gita man·aigen. Ia music class-o badiaba student-rangde dokna gita changsranggija re·bachim, da·oni gita guitar aro keyboard-rangko. Indiba ia class-o dongmanede uamang changgijagiparangba uamang changroroangna gita man·aha. Aro indiken class-o uamang dongteede uamang changroroangna gita uamang man·aha. Jedake guitar student-rangba aro keyboard-ko skie ra·giparangba changroroangna gita man·aha aro uamang staff-ni giminba ma·siroroangaha. Aro uamang dontonggija uamang skie ra·angkugenchim ong·ode uamang iana bateba ma·sibatanggen aro changangbatrorogen ine anga ka·dongenga. Aro uamang jerangkon skie ra·ahachim, uarangko dontonggija uamang an·tangtangni skie ra·giminrangko dontonggija practice ka·genchim ong·ode uamang da·ona bateba uamang changbatrikgrikanggen aro uibatrikgrikanggen ine anga ka·donga. Ia 2 weeks-o ia antignina uamang skie ra·giparangni, chadamberangni ba student-rangni baritana kingking uamang changrikaha aro uirikaha. Ua student-rangni dokaniko ba kal·aniko anga na·simangna mesokatna gita sikenga. Na·simang video-rangko nisona gita man·gen. Baritana kingking uamang changrikaha aro uirikaha aro doknarang changaha. Ua uamangni dokanirangko anga mesokatna sikenga, na·simang nisona gita man·gen. Anga da·o angni agananiko inon dontongna gita sikenga. Nisogipa sakantikon mitela, na·simang student-rangni dokaniko baritana kingking uamang changrikaha, ia antignini gisepo changsamangba doke nikkugijagipa chadamberang uamangni dokaniko na·simang nisona gita man·gen. Mitela sakantiko. Guitar example 15. 2, 3, 4. 1, 2, 3, start. Niksokja, niksokja, Gitelrang ka·saaniko. Agansokja, niksokja, Gitelrang ka·saaniko. Nang ka·sa, nang ka·sako, nang ka·sa, nang ka·sa, nang ka·sa, nang ka·san angko pindapaha, Jisu nang ka·sa. Jringjrotna nang ka·sa, tangkama. Jringjrotna nang ka·sa, tangkama. Nang ka·sa, nang ka·sa, nang ka·sa, angko pindapaha, Jisu.